Ibak. Nyo ndak mau iduik dah nak, Mak. Ah, mau iduik dah. Alah, lah abih pitih 15 ribu main oto, ah. Cubo ke ko, Mak. Ko ka diabihan ni oto ko kini ni, ko? Nani? Hah? Tapi kecek Mamak ndak mau iduik doh. Tu api ndak ado, tu cari api ya. Itu doh, Mak. Mak duduak situ. Bia kami, ndak, bukan kami, bia Badia tangguang jawab. Ah, duduak, Mak, dulu. Ndak, lai kini ko dia batanyo, lai ka salasai ndak ko? Iduik, iduik, duduak se, Mak, dulu. Pasti iduik ko. Ya, duduak, Mak, dulu. Duduak, Mak, dulu. Mak, setruk, Mak, ko, Mak. Ah, duduak, Mak, dulu, Mak. Ah, duduak, Mak. Dia, pulang se dulu, Dia. Hah? Pulang, Mak, Dia. Pitih jawi tasangkuik di siko, ah. Ah, den ndak mau den tu, Dia, beko gara-gara iko, Mak Len ko, nyo preman siko, Dia. Pitih nan kami arok saketek, nyo 5.000. Eh, nyo. Itu lah suruah sayo loyok mari nak, bisuak nak. Anak kata janji lah. Dek itu, Sir. Aduh. Cubo tanggan platina lu.